Pamiarsa, varian Omicron sane ngawit nglimbak ring Afrika Selatan polih uratian saking pemerintah wiadin para ilmuwan. Manut sang sane waged virologi FKH Unud Prof I Gusti Ngurah Kade Mardika, rauh mangkin sampun wenten dasan data virus Omicron. Gatra pinih anyar kauningin varian puniki taler sampun kapanggih ring Eropa. Profesor I Gusti Ngurah Kade Mahardika maosang virus Omicron nenten pateh sareng varian tiosan, yadiastun akeh panelisik amongan virus inucap wit saking varian Delta. Nanging manut dane virus inucap pinaka virus sane matiosan. Sang sane waged durung nyelehin yening virus puniki dangan nglalahin, utawi napi ke virus puniki sida ngwetuang pinyungkan sayan kaon. Asapunika taler virus inucap durung kajantenang sida katambakin malarapan vaksin. Anut saking seseleh sane kalaksanayang, virus puniki matiosan sareng virus lianan. Virus inucap taler kantun katelebang malih nglintangin penelitian. Punika mawinan krama sampunang osah, nanging mangdane setata nganutin protokol kesehatan. Pemerintah sareng para peneliti sane madue amongan. Yadiastun asapunika, Bali taler patut waspada ring kawentenan virus puniki. Profesor Mahardika taler ngwewehin sajeroning utsaha nambakin panglalah kasus COVID-19 sane katerkayang pacang nglimbak ageng ring Desember kantos Februari warsa 2022. Ngenenin indik pamidabdab saking rumah sakit, sajeroning nampenin pangrauh varian anyare puniki, Mahardika maosang ring kawentenan wiadin nenten wenten virus anyar, rumah sakit sampun sepatutnyane nincapang kapasitas bed. Punika taler indik piranti penyokong lianan. Kahanan puniki patut kasiagayang becik, mangda rumah sakit nenten malih kapanggih kakirangan oksigen, sangkaning agengnyane kasus COVID-19. Yudi Karnaidi, Bali Post, nguningayang.